Isi nọ, ẹ tama mwẹ wẹ te uwa eva viẹn ni gbe. Ma viẹn ni gbe. Oh no, oh no, no, no! Ah! Ughe wẹ na? Eh? Ẹ, a ma rẹn sẹ nọ, ne evba sẹ evba, a wẹ mwẹ ọmwa ne gha mwẹ nẹ, ọ ya mwẹ wẹ. God. No, please, please, come, come, come. Let me see, sorry. So the guy ghi vbo na? Mẹ muẹn. Gosh. You see, a guy na. Ẹ nọ. Yeye, yeye ni ma guan. Wa kha. Iyo, nene ọdọ ne uwẹ wẹ ne imẹ rọnmwẹ. Deghẹ ne irẹn ya dee na, rhunmwuda egbe wẹ mẹ nẹ, egbe wa wọ mwẹ nẹ. Wa na kha vbenian. Ẹdẹ a wa gbe, I wa khuẹ, I wa make up. Ne ọ ghe mwẹ nian, ọ wẹ tiri ore. Ọ mẹ ghe vbene imẹ ya gbe ya werriẹ vbe ya lo vbiẹ, I ghi mwẹ ke ni yo. Eto ne ma dee, ọ ma ku ne I ya fi eto werriẹ. Iye egbe wa na wọ mwẹ nẹ. I'm bored. Iyo ni, abi imẹ rẹ tie vbe a miẹn ọdọ ni khian mwẹ. Mẹ ọni mẹ vbe miẹn, mẹ miss irẹn, mẹ need irẹn. Now. Eban wẹ guan mwẹ. Eban wẹ guan, eban wẹ guan zẹ ọmọ ne imẹ biẹ. Mẹ khian bẹghe emwi ne ma, ne imẹ rhie ke okhuo uhunmwu yọ. Rhunmwuda wẹ a ma, ọ vbe si mẹ egbe. Wẹ a wọn eban nian, ẹ na gele mu ovbi ọse imẹ na ban nian. Ọ mwẹ igho, ọ bọ owa rrie wẹ yi. Ẹghẹ ne imẹ gha die owa, owa ọdafẹn imẹ ọ wu wẹ. Ọyẹnmwẹ a sẹ unu ya ya, egbe ẹtin ya ya tota ma fẹ ma fian mwẹ. Wẹ ma wẹ guan. Iye. Ẹ ma wẹ guan, iye. No, God, you know, we ma trust me. Your man, me at you. Iye, te imẹ a kpe uwẹ wan. Wẹ sẹ mẹ. Ne ivbi emwa vbe kevbe ọmwa akatẹrrian vbe jando. Ọ ghi mẹ uwẹ a gha nọ. Wẹ mẹ mwẹ style. Ya. Wẹ ne uwa ru na. Ide na mẹ wa ha la owa, mẹ a mu ẹkpo. I wa bọ sẹ vbene I khama ẹre uko. Ne ọ ma wẹ na do khama ẹre ẹghẹ na mu ẹgiọnmwẹ owa eva yi. Iye, wẹ sẹ. Mẹ a mu egbe ya. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mẹ a khama ẹre ne ọ rhie wẹ. Ne ọ khama ẹre ne ọ rhie dee. Iye, I like wẹ, I like wẹ, no heke ne ovbi mẹ. Yobọ wa mu ẹkpo ni yi. Ẹkpo. Yobọ. Yobọ. Hey, Iyobọ lẹ e. Iyobọ. Iyobọ lẹ e. Iye ni ẹmwẹ ọkhan na lo mẹ. Iyobọ lẹ e o. Iyobọ lẹ e. What's this thing? Ivie, ivie ọmọ na kue mẹ, ya wa ya rrie ukoro, ya gbe egbe muan. Leo, calm down. Ghẹ, u khian te rrie ukoro. You understand? U ma miẹn emwi ne ọ ya wẹ mianmian mwẹ. Ghẹ, I khama wẹ ghe orhiọn mwẹ gu ọmwa vbe nẹ. My heart belongs to someone else. So try and understand. Ọma, ivie, irẹn gu mwẹ boyfriend. Sokpan, wẹ wa ye 1 minute mẹ. Wa like mẹ, wa enjoy. Leo, ghẹ, I mwẹ ọmwa vbe nẹ. You understand? Ghẹ, gi mẹ wẹ wa ọse. At least, ya mwẹ issue, maybe mwẹ problem in relationship, maybe do tama wẹ. Wẹ vbe khama mwẹ. Ghẹ wa ọse. Ẹgbọn ni kua. Ẹgu mwẹ o. I'm sorry. So, go rest well. Leo, please, just try and understand me. Leo. Don't worry, you'll be fine. Egba khian, egba khian mwẹ o. Arovba mẹ zẹ, ne ọ sẹ ọfurre ye ọmọ orhiọn. Iyigho mwẹ da wa, obọ mwẹ ne imẹ ya ẹsan. I te rhie okhuo ye owa, umọdia ne imẹ mwẹ ghi ghe. I te mwẹ igho, vbene ọmwa mwẹ, I te mwẹ ẹfe, sokpan igho ghi do ẹmwẹ ọmwa. Mu urhu mwẹ o, mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu urhu mwẹ. Mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu urhu mwẹ. I gha khian vbe odẹ, ẹmwẹ ruẹ ne imẹ mu o. U gha gie ẹda mwẹ, ẹko mwẹ ya ghi wa vuọn mwẹ. Aruẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbe ọmwa sa yan ebo. Dede mwẹ uvbi, uvbi la nu dede mwẹ, mu urhu mwẹ o, mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o. Okay, seriously, I want to say a very big welcome to every one of you. You know this is the best place you can catch fun, and this is the best place you can do any event in this state that you are today. And today I want to say a very big welcome to our humble customer that we just wedded last week here. We welcome Mr. Edet and his new wedded wife. You're welcome, welcome, welcome. God bless you. And because of this today, to thrill you and to make you feel welcome and at home, I want to bring up one of our ogbonge original artists to make you feel at home. I dey greet your wife. Tell her say I dey greet her. Madam. Oh, sure, one plus one and two. Like that button, dey rotate like CD plate. Mr. and Mrs. Enoch, I give to you Blessing Boy. Wonderful Blessing Boy, do something for your brother, your friend. Oh, yeah, now. You know say like that button. Oh, yeah. Oh, yeah. Blessing Boy, me, I think that's Family, family sounds. Why you be say, ah? Why you be say, ah? I say, Jehovah bless my head, oh. Oluwa bless my head, oh. Osanobua bless my head, oh. Ogene bless my head, oh. Why you be say, man dey hustle day and night, still no money to eat, oh? Why you be say, your real worst enemy is always your best friend? Why you be say, man no dey help man, na woman dem dey help? Why you be say, some friends are good, oh, but some friends are bad? Why you be say, some fake, some real, some are my enemy, but we don't care about them. Some will hail you for your front, for your back, they will slap you. Some of them will criticize you. But I'm living my life, oh. Oluwa blessings make man no sorrow. Why I no go double my hustle? See my life today. I say, Jehovah bless my head, oh, bless my head. Oluwa bless my head, oh, bless my head. Osanobua bless my head, oh, bless my head. Ogene bless my head, oh, bless my head, oh. Back then, na garri man dey waka when I sing song. Everybody go dey clap and you say, good people quick dey die, and good things no dey come so easy. People wey no get money. Okay, fine. You know, why don't we here now? Huh? Huh? Ivie, you just can't understand. We can't understand. God. Ọna emwi ne uwa tama mwẹ right from our school days. I can't understand. I can't understand. Now make me understand. Ọ sunu? Ivie, ikpia ya fẹ aro na ne wẹ zẹ vbe ọtẹn, zẹ vbe ọse, zẹ vbe amẹ. Oghọghọ khian vbe a nọ ne imẹ di vbe mẹ wẹ zẹ vbe amẹ. But the problem is just that emwi bun vbe orhiọn na, emwi bun vbe mu. I khian sẹtin wẹ gu mwẹ ru, emwi bun vbe orhiọn na. Ọ sunu? Uwẹ ne problem ya, u ni stress. What is No problem. I'm fine. You know what? Irẹn nọ sẹ ne wa wia na. I know why. After all, ọmọ ye gbe mwẹ gualọ o. After all, ọmọ needed the relationship, yeah? It's okay. Ẹ na hẹ wa mu ya so fun mẹ. I think I am done. I wẹ egbe seke mi ye, I wẹ egbe kpokpo we just. You understand? Ivie, Ivie. Uza, mudia. That's why, madam o. Mama, clear road. Make way, clear road. Clear road for madam. Hey, madam. Agbọnsi. Ọtí apẹ̀kiri. Agbọnsi, emwi ya ye. Wa ye se madam ya wa. Iya ye gbe wa. Ọga wẹ wo. Madam, madam. Wẹ si, la mudia gu khama ẹvbo. Ya. Agbọnsi mẹ nọ. Ẹyẹn. Ya to tell you, ya to tell you. Madam, now. Where you go, come on. Mudia. Mudia, mudia, mudia. Agbọnsi. Eh, madam, mudia. Ẹ ma nọ ku ẹ winna. Iyo, Salomo. Mudia, madam. Nọ na uwẹ nọ, odọ yọn vbe kere udia ye. Lale vbe dia, ba u fẹni. Madam. Mudia bọ na o. Ọma. Ẹ gbẹdẹ ba. Agbọnsi ka mẹ wi khọ. Baba na mẹ yo dede. Ah, ukugbe. Madam. Epa, epa de. Agbọnsi. Dọmọ. Mẹ wa a go vbe ye kọ ọdọ na wẹ epa, epa. Wẹ ghi vbiẹ ro vbe na, ẹghẹ ne ọ gha si Morocco, i ai. Wa si sika, ẹgbẹba, sika, te wo. Wẹ na ye obọ de tala wẹ ye. Emwi ne I ya gba fian. Emwi ne I ya gba, u mwẹ bet? Okhuo ni rhunmwuda nọ, ọ na wẹ igbẹn de emwi kuẹ dẹdẹ, ọ na da mwẹ, da mwẹ emwi na. Nene belt na fian. Ẹhẹn, SY madam, ọ nẹ mẹ wẹ. Ah, SY madam. SY madam nia, nẹ mẹ wẹ nia. Mẹ wẹ member vbe Kegas Club. Vbe kene wẹ na ye SY kha. We strong member. Wẹ na ye SY kha. Ẹ ho ke wẹ ẹvbo na na, ọ ma i khan. Ẹ o, ọ ma i khan o. Ẹgbẹ, te wẹ na ye kha zẹ vbe Kegas Club member nọ nọ khuan. Na ye SY, SY kha. Ẹ ma ta jẹ. Iti wẹ ni likọ na. Iti wẹ ni le bypass. Jane. Vbọ wan? De emwi ne ọ gualọ? Mẹ wẹ ne ọ ta nia, Fẹla. Rhunmwuda, ọ ta ni ma khẹke mẹ, vbe emwi ne ọ wan ha. Agbọnsi, ọ ma tie ẹre. Ọna ọ ghi mẹ vbọ. Ẹhẹn, madam. Upa, sika ma ẹre. Owó dani. Upas. I wa tama wa wẹ vbe ogiẹ, wẹ ne uwa dee. Ọ wa wẹ vbe ogiẹ. Agbọnsi. Madam. Ọ wẹ wẹ wa bata. Ọ fian. Fian. Ọma. Ọna. Wa ya de ma ina si bata ni. Ya miẹn wẹ. Iya ro ajo re. U khọn wi u gha ru ye na. Wẹ ghi a wẹ lọghe ọ. Awa, u miẹn odekun vbe bed ni. Madam, ọ wa vbe yọ vbe yọ. Hi, Kenneth. Yeah. Ọbaba. Oh, I see. Oh, thank you. Daniel, ya do wẹ? Ah, no, Kenneth. I ma ọni wa yan, I wa de. Ọ wa mwẹ na. U mẹ tita na yo mẹ. Ọma, wa deba ẹvbo na, America nọ wa like. And not. U fi wẹ. Oh, you can say that again. How is your husband? Ọdafẹn wẹ? Ọ vbe ye? Ah, no, no, no. Let's check. Back to that of my husband. You know, the workers no more business, so I'm being careful. Oh. I'm just being careful. Well, that aside, Ire do me concerning important issue. What are you? Ekpa ọba. I don't understand. And not, and not. Iran wa wo kan si, wa ni ma ni here. Ah, ah. Ọkọ ode we ni. I know I mean. Jane, what are you up to? No, no, no. No, I'm not up to anything. And Ire do not. Emwi ne ọ khan ye ru owa. Jane, mẹ na de mu. No! No! I ma rhie dọkọ wẹ khọn, Ire do not ta. Rhunmwuda, vbene ọvbokhan wẹ misbehave sẹ, ẹ kpe emwi rre obọ kẹre. U gha wẹ ne ọ mu egbe fẹrẹ ọghe ẹn, u gha wẹ ne ọ mu iyeke vbe ọghe ẹn. Ọ ma tie wẹ ọdọ ne ọ rhie iyẹn ye owa. Ọ ye rre owa na. Jane, vbọ sunu ẹre, dọmọ ne ọ feed wẹ with avbe oghe na. I love my wife. Enọtẹn nọ ta ọmwa, how well do we speak? Emwi wẹ ọ wa dia. Ebi wa mu wẹ. Oh, ebi wa mu wẹ rhunmwuda wẹ guan kpa. Ọvbokhan wẹ ọ ma sẹ, yẹn okhuo ne okpia ya hin, de irẹn ọ fi agbọn ye otọ. Few weeks ne ọ gberra, ọvbokhan wẹ na tie okpia ne ọ miẹn ya. Shame on you. Jane, I don't know what I'm wearing. For what? Even in Emwi ne ọ ya mwẹ, I ma ta, Enoch, sit down and talk to me. Enoch, tota. I bẹghe nẹ wẹ ọmwa rre owa na ne ọ to emwi ya fiẹfiẹ ne ọ sunu owa na ma mwẹ. I gha gu wẹ guan, u mẹ ya viẹ mwẹ. Enoch, I said here. I wa ru. Wẹ ne uwa wọ. Wẹ vbe mọ ke na tie ruẹ. Wẹ sẹtin gbe mwẹ ye obọ yeye. Mẹ vbe sẹtin ye unu ya tie wẹ kaka. Ọ gu ẹre wẹ ọmwa okpia kpataki ne ọ mwẹ igho, ọ mwẹ igho ne ọ mwẹ igho ne ọ gua lu igho ye odẹ ẹmwata. Ọni ọmwa ne ọ mwẹ igho. Ọmwa ne ọ mwẹ igho ne gua lu igho ye odẹ ẹmwata, ne gua lu igho ye odẹ ne ọ ma keke. Ọni ọmwa ni ẹ mwẹ igho. Ọmwa ni su hua. Wẹ mwẹ wọ ye na, wẹ khian wẹ ye na. Baba, mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ, obọ ne uwẹ, mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ. U sẹtin understand mwẹ. Vbe a na miẹn wẹ, daddy ku wẹ mu ne ọ khian wẹ, wa ye okhuo ya, wa rhie okhuo ye owa nẹ, a khu okhuo ju obọ ya, ya wa nọ wa ẹ ju obọ ya, wẹ mu okhuo ye obọ rre. Ikhuo na ju obọ ya, vbe owa, ukhuku gha, wọ si ẹre mwẹ. Baba, avbe ikhuo na. Wẹ, iran mẹ te wẹ emwi ya fẹ ne iran ya la okpia owa, iran gha la owa nẹ, iran do mudia rhie colours ladian. I ma rẹn ne okhuo ọkpa do gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ, gha wẹ ne ọ do ne owa mwẹ ya ru wẹ landlady. Ọ do gha sa gadabu, baba. Irẹn gbo ni la, I ke do mẹ te seki ne I ye na. Igho gbe, u ma ne ogho gbe yọ, ogho ekpu wẹ ne uwẹ ye na nian. Enọtẹn ma ta, ogho ekpu wẹ ye uwẹ gbe ne uwẹ ye na nian, te ẹki gbe do khian na. Ẹ ma, de mẹ vbene uwẹ ta kpa. Wa ne miẹn wẹ, e je nẹ o. Ọ vbe ne uwẹ miẹn wa, rhunmwuda avbe contract marriage wẹ wẹ daddy wo khian na. Wa mu jẹ, wa contract marriage. A khuẹ, u khuẹ fua. u mu ekpesi rre, u ya ru contract marriage, a khuẹ khuẹ fua. Ẹ wo, ọmwẹ ne uwẹ miẹn, ọmwẹ ọkpẹ ne uwẹ miẹn egbe iran nia. Ọmwẹ ne uwẹ ya kha, ọmwẹ ya yi ọmwẹ eke ne uwẹ miẹn vbe uwẹ, obọ iran na khulia kua. Baba, avbe ọta na, wẹ mu avbe ọta na rre na. De wẹ ma rẹn, de wẹ ma rẹn, iran gie ọ, iran vbe ya ta lele wẹ khian, iran vbe na wẹ khian, de u ma rẹn nian. Wẹ, arugbo ni wẹ ọmwẹ ne uwẹ rhie vbe egbe iran, wẹ ya rhie asin go. Jesus. Di wa Jesu ba wẹ. Baba. Wa Jesus Christ ba wẹ. Wẹ na vbiẹ rẹ. Wa kẹ Jesus Christ wu wẹ. Inu wọta. Baba, uwẹ yi iran ni yi. Wọ́n sẹ na ya yi. Wọ́n sẹ mẹ kẹ na ya yi. Wẹ ma mẹ wẹ uyun wẹ na ọgọ nẹ. Ẹ ye mẹ nọ ka ye. I bẹghe nian. I wa ya yi o. Kẹ ni khama wẹ. Kẹ u na mẹ unu miẹn vbọ. A wu vbe ra. Just say bye bye to me o. Just say bye bye to me, u na mẹ unu miẹn vbọ. Say bye bye to me. Final portion. Baba. U baba. Ne I rre nẹ, after few months, I na do miss. Though ọ ma easy, I na do iyobọ nẹ, ọ wa reject so many men. I na do gu erha mwẹ, I na do ya. Baba, I rre do gu wẹ. Wẹ guan. Baba, ne uwa tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ wa kakabọ gbe mwẹ egbe. I ghi sẹ owẹ na do gha ru ẹre. Gelegele, I do rẹn okpia ne mwẹ okhuo vbe owa mwẹ mwẹ oziẹ. Ẹ na wẹ ne I bu uwia re do khama ruẹ wẹ I khian werriegbe rrie okhuo. Ah, wẹ khian rrie okhuo na, u to kha, u ma vbe da. Wẹ ne okhuo die obọ ya, ọ khian rrie okhuo. U wa rẹrẹ, ẹ i mẹ wẹ, ẹ gbe wẹ, you trick yourself, ẹ i mẹ wẹ trick. Baba, ọna khian gha ye vberriọ. Ewu vbe ta ẹghẹ Janet, u khu egbe wa rre nẹ, u gha mu Janet ne ọ wa vbe mu yọ hu. Ne wẹ ọ huan egbe nẹ, vbe huan Janet, wẹ sunu ghẹ Janet wa yọ lọfa, Janet wo wa nẹ, ọ ma kpa nẹ, egbe kpa Janet kpa. Baba, ọni gberra nẹ nian. Ọni gberra nẹ, wẹ ta, ọni gberra nẹ. Ghẹ ọhọn gberra ma gberra, ghẹ ẹ vbe ya ọyọ wẹ, wẹ vbe ra kpa nọ, khian lele ya mu yọ wẹ ohun. Ivbi rhie uwẹ vbe kpa, kpa ọmọ na rre yeye. Ẹ ya ọyọ. Ẹhẹn, ne wo na mwẹ otọ. Ọ na sẹ wo na da ye mu gi mẹ, u do ya bribe mẹ. A wa wua, ovbi ọnii vbe la, ayọn ni igbe ne kherhe sa wọ. Wa khian kpọkpọ ya mu uwu owa. Mẹ ka vbe da yẹn gie uwẹ nian. Ọna wa vbe kpokpo kpokpo ni okuta yọ gi mẹ wa mwẹ otọ. I get meaning o. I get meaning. Baba, ọna ẹmwẹ purpose. Eh, lahọ. Eh, okpia ẹmwẹ okhuo. Vbe owa ẹ okpia. Eh, lahọ baba, ẹmwẹ egbe sunu. Sokpan u ta ẹmwẹ vbene u ya ta wẹ do egbe sunu, gie wa ye vberriọ. Ọ gha do egbe sunu, ẹ ya ọyọ wo ra. Ifa wẹ wa vbe ka wẹ gbẹdẹ gbẹdẹ mwẹ ra ma wẹ wẹ ra wu nẹ. Wọn na nia, ya ye vberriọ. Ama, ẹ ya gu ẹgbẹ mwẹ guan. Rẹn la imẹ hẹ ya emwi iran, rẹn gha kue, iran gha kue lele ma rhunmwuda ọgbọn gbe nọ. Wa gu iran guan, iran gha yo. Ẹ, u ye mu ye ru. Ẹgbẹ wẹ nọ. Mu ye ru. Ẹ, wẹ ru nọ. Mama. Yes, sir, baba. Yes, sir. What a romantic story. Oh, how romantic. Mama, I khian mu wẹ. Jane, I tell you to worry you, bro. Iyobọ. Iyobọ. Oh my God. Ẹna, Ọmọ ne ọ kpa ẹre, wa gie ladian rre rhie ẹbọ dee o, ẹbọ dee. Ekinẹdibẹ, u mwẹ mwẹ, u kẹrẹ avbe ọluẹ. Ah! Iran uzi, u nọ mwẹ emwi ne u ru. U nọ mwẹ emwi ne u, a i ra khama ruẹ wẹ, u bu ẹre rhọnmwẹ owa. Ẹ, wẹ i ma tama mwẹ. Vbọ ghi sẹ na yu egbe? Na na miẹn wẹ owa mwẹ, ọ wu na dekọ gha tie ẹbọ. Eni wẹ Destiny a, ya zẹ vbe wewe vbe mudia, I vbe gun a, ya zẹ wewe vbe mudia. Eni wẹ Destiny a. Gbe nẹ di kpẹ vbe owa imẹ. Oi, vbe wẹ rhunmwuda ọkha ẹmwẹ ne u khin a, rhunmwuda ivie na ne ọ rhuọrhu, ẹmwẹ ọkpa ẹkẹn a tama ruẹ, wa viọ ọghẹ hiọrre. Mẹmẹ, mẹmẹ, kine di kpẹ, ọ wẹ kuku ọvbe nian. Ọmọ ne ọ rhie ọmọ lẹ, iran vbe isẹngọ miẹn egbe vbọ, ba ayọn ni ẹkpẹ o. Erriọ wẹ Desi, ya zẹ vbe gbegbe, I vbe mudia, ya zẹ gbegbe, I vbe mudia, ẹ i rhie ọre na mudia. Ọmọ ne ọ rhie ọmọ ni lẹ, ne ọ ma rhie ẹre ladian ẹbọ dee. Iran ba rre ẹse yobọ. Ikpinẹ ni kpẹ, wẹ gba wẹ gbe sẹ nian nẹ. Ah! Avbe egbe vbọ. Hi, Osaide. Come, come inside, come inside. Oh, emwi yeye. Oye, see, na tota. Ah, wow. Wow, wow, nice. Well, see. Thank you very much. Thank you. How are you? I'm fine. Ah, I'm sorry, pardon my manners. Imi, are you now? Ah, well, emi ya mi. Iye mi go like, Osaide. Wow. Yeah, Uwẹse. Welcome. That's it. Osaide, Osaide. Yeah, I do. So, how are you? Everything is fine. So, how is your, like, your wife? Well, am I I'm still single. But why? Well, I am not, you know, that was us, Yeah. Very soon. So, well, I'm just alone. Well, you look good. Oh, I say thank you very much. Yeah, cool, yeah. Osagie, ma i tama emwi ne ọ ya wẹ. Ah, well, Jay, I rre do miẹn wẹ for an important issue. I họn wẹ you were not. Yes. You see, Jay, I know how you feel. Iran wẹ ọdẹ ma, ọ sokpan ọkpa nọ keke ne understand. Osagie, I don't get it. My guy wẹ, I ya wẹ, ẹ i vbe ro, ẹ i ru unu, brother, ẹ gha gha ma. Jay, irẹn wẹ uwẹ emwi ya nọ sunu wẹ not. Kevbe emwi ya fẹ ne u gha rẹn. Oh, honey. Oh my God. God, no. Oh no, oh my God. Come on. Osagie, uwẹ mwẹ. Yes. Yeah. Ah, uwẹ mwẹ, uwẹ mwẹ not. Yes, I do. I vbe yan ẹn tie dandandan wẹ, I ye te wẹ emwi rhọkpa ne ọ rhie obalọ giẹ. So, vbọ esi na ya na? Osagie, I na ye owẹ not ya nọ ọta, ra ya miẹn emwi da ya rua. Oh, ọ ma wẹ dan. Oh, because sokpan ọkpa nọ, wẹ ya emwi ya ne u gha rẹn wẹ. U gha ru nuẹn, egbe ọvbokhan, ẹ i ma vbe sikẹ iko rẹ. What? Yes. Iye mwẹ, iye mwẹ, ẹvbo ọkpa iran kere, wẹ wo rhie san. I nọ si emwi na rrie owẹ not. I wẹ ne I ya nọ ọta vbe ẹke nọ rẹn. Emwi ya fẹfẹfẹ ni si ruẹ, ọ ma khuẹ ye owa ni rre. As we speak, she's still there. Why not? Okpia ne ọ gha te mwẹ, Ọ mu ẹsẹ, ẹ nọ te hin. Ọ ma send anything. Ọkpadi ne ọ ru wẹ, ah God, I don't, I ma rẹn ne a ya tae. E first boyfriend ọ ghi sẹ, ne ọ gha date vbe university. They both took an oath. Jesus. Eh? Vbe ẹghẹ ne a ye na? Yes. Ẹghẹ ne a ye. My goodness. This is so weird. Okay, fine. Nene ọvbokhan okpia ẹre. Wa i sunu vbe ọ nẹ isi ima na ghi rọnmwẹ? Osagie, I ma rẹn. This is so Ah, baby, what's wrong? Ọ ma sẹ eke na rrie na. Ah, Osagie, vbọ sunu yi? Ọ wa park. Come on, come on, come on. Get out of the car. Get out. Ah. Will you please? Will you please? Oh, get out, get out, get out. Get out there, man. No worry for it now. No worry for it now. Please. Get out, get out, get out, get out, get out. Oh, my phone, my phone, my phone. What is the problem? Jesus. Hello? Make I hold am. Hello? I dey come, I dey come, I dey airport, I dey airport, I dey airport. Come on, leave me. No, I dey airport. The other phone dey ring o, the other phone dey ring. Hello, hello. Open it, open. No, no jam me, no jam me, no jam me o. I get Range Rover, I get Range Rover. Forget, forget. I get Range Rover, I get Range Rover. Forget this one, I get some three. Me, me. I get three for this. Na me be 1 billion, forget. But wait there, wait. Comot there, na my governor dey call me so. Governor of Dubai dey call me so, wait. Guy, arrange yourself, wait. Where you, hey, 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 hey. Where you can, leave me, leave me, leave me, leave me. But leave me, na Angel dey call me so, na Dubai. Na Dubai dey call me so, wetin dey sup? Otabọ. Wetin dey sup? Wetin dey sup? Otabọ, what's sunu yi? I say na governor. Na governor of Dubai dey call me so. Calm down, man. Calm down, man. Relax. Stop, stop, man. You dey fall my hand o, you dey fall my hand o. Man, calm down, man. Wetin dey sup? Obo, you get money? Wetin get you? You get money? Obo, you get money? You get money? You get money? You get money? Hello? What's that? It's not connected. Wala moto, wala moto, wala moto. People should go now. Go and enter the car. Go and enter the car. Wala moto. Okay. Ya lele wẹ mu kpadu aro wa. Ivy baby. Come on. Ẹki, how far? Wẹ, how far dey? Babe, what's up? Mẹ wẹ tua. How far na? Wa tun eba? What's funny? Dey no funny. Inu wa gbagiẹ. Babe, wa wẹ te wa dey na, eh? We ni ma ladian so that we can talk. Excuse you. We just have to talk. Mami na ti. Hey, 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 hold it there. What do you take me for? Ẹ o lare o. You think wẹ ọmwa na wa ti wa la life for here? Wa vbe la, wa vbe la, tẹmwẹ ne ọ rhirhi khọn wẹ khian. Don't just give me that. Ivie, I kakabọ wan ẹghẹ mu wẹ. And if you are angry, you are right. But I te ni ma ladian, na tota na guan. Let's see reason with each other. No, Mego, thank you so much. Let's see reasons with each other. Imani dey outing well. Thank you. But I don't enjoy ya ju. Ẹ gbọmọ ẹ. Ẹ ya ti mi na jia. E boyfriend mi wa lele ladian vbe sia ọmẹ. To ya da. Ẹ ya gualọ wẹ. Ẹ na so you. Apologize. Imian. Imian. I'm sorry. Okay. Ọma, de la wa ya fi gbe ya. As for you, yeah. Ah! Yeah, u wa dan kẹkan. U vbe ke mie. Now move. So far, why that? Move it. Move, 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 move. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbe ọmwa sa yan ebo. Dede mwẹ uvbi, uvbi la nu dede mwẹ, mu urhu mwẹ o, mu urhu mwẹ. Osagie, vbe na khuẹn emwi, uwa ghi drive, uwa park imoto. Wẹ fi imoto. Emwi ne ọ sunu nọ, ọkpẹn ne ọ khua, ọkpẹn ne ọ khua wa nọ nẹ. Eh? How can a young man otabọ wa tuorre vbe imoto, ọ wa so wa lọ, ọ wa so emwẹmwẹ? Eh? It's very, very surprising. I ka ti na wẹ otabọ because I wẹ ne boy ni ya sa kua ọkpa, I was so surprised. I ghe boy ni tan. I na wọ mwẹ ne boy na fi obọ. Oh my goodness. Eh, ma ya, winna ima winna na. Boy, eh, boy na. Osagie. Ma viọ ogbe otabọ ye iwinna. Ma mẹ ne ọ ya press button yẹ. Rẹn wẹ ya yi dian ye Malaysia, ye Ghana, ye ya wa rre na. Ugbo na wa sa. Baby, ya mẹ ti gba ya ni wa ta na. Baby, come on, I don't know what I just say. Baby, worry, baby. Wẹ mẹ, wẹ a miẹn emwi eso vbe boys ma fi egbe. Egbe wọ wẹ na, wẹ a sẹ Kenya, iwẹ boys ma ye, na ye Malaysia. Idian ya khin ki na rre, idian ya bẹrẹ ki. A si ẹvbo otọ, okay, vbene ya sẹ ogbelaka. A wo vbe night wẹ ye, wa vbe night, mẹ surprise wẹ pack, wẹ sunu. Ene na wẹ ro a. Wẹ mẹ miẹn na, wẹ a miẹn so, he, ghi yan, vbene I ta ẹba, ọ tan gbe vbe otọ, ọ tan. Well, Osagie drive. Let ya rhie ya hin. Aniki. Aniki. Huh? Epa. Bros, epa. Double, double, double. Oh, yeah. So what you want to move to that one? Well, well, well. Hey, mama. Mama, hello. Hey, bros, la, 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 la. Ẹgbẹ o. Uwẹ na mu lele egbe de, wẹ mẹ ghẹ ọga mwẹ ghẹ, iran wẹ ọga ba vbe owa. Ah, okay. Ọ sẹ zọ. Well, bọgọ ni vbọ. Ọga wẹ rẹn wọ lele mwẹ de. Afinmwẹ rọ. Ọgbata. Ah, ọgbata. Ọmuduke. Ọgbata. Orí mi sọtọ. Agbọn. Baba. Baba ga kele he. Ai vbe ma wọ ni na. Ehe, a vbe lọghọ a. Wẹ mẹ wẹ baby mẹ te na, ọ ga ghi mẹ owa. Emwi ya fẹ na ya fiẹ. Ogbe mẹ. Ọ dia ogie, ọ dia ogie. Ọma, ya hia ladian, ya miẹn wẹ. Ya miẹn wẹ. Agbọs. Wẹ te mi ya vbe je. Wẹ te mi ya vbe je. Iya do ayo le. Agbọs, mẹ ye release nẹ. La lele, brother. La. Mama Sean. Ijobo egu wẹ yeye, wa de, iya de wa yo re. Ọyọkọ, ọyọkọ. Baby mẹ te na. Ah. Ọfumwegbe Ah, come on, come on. Yeah, it's coming now. Ọbokhian. Ọbokhian. Sweet. Yes, baby. How far? Yeah, yeah. Where do you wanna? Oh, sorry. Spirit. Jay, emwi rhọkpa ne u rhie mwẹ. Okay. Ide. Oh, okay. Ah, boss. How far we all stand here inside me? Huh? Emwi kue emwi kha rre. Wa ma gie boys rhọkpa ni ladian. Wa ma gie iran ya push igho at all. Wẹ ne khama last week na, e police ya bust ga kpa vbe owa. Wẹ, so, de ya fe, wa ma gie ima kpa, you know. Just there. Well, esi o, wẹ sẹ. Well, esi tota. Ah, esi, ẹmwẹ uwa vbe ọdafẹn, ọ i ma rẹn, rhunmwuda emwi ne ọ sunu ne uwa eva vbe owa na. Mẹ vbe ọdafẹn? Emwi rhọkpa i sunu vbe na eva. Honey, I'm alright. Ọni wẹ gu guan. Ọta ni ọ ghi mẹ nọ abi ọ wẹ? Listen, stop the pretense. Eh? Uwẹ wẹ ọse kankankan, ẹ i ma vbe nọ te. Yes, yeah. Okay, good. So, irẹn nian ne ọ sunu da wẹ nọ. What? Enot. Ẹo, te uwẹ ya compare our family issue to outside. Oruye, ọmọ ni ẹre wa na. Hey, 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 listen. Point of correction. Oruye. I la owa na nian ke miẹn ighẹ a rhie wẹ la owa na. So wa address mẹ, u address mẹ sin, rhunmwuda Oruye. Okay? Osaye, calm down. Ah. Oh. Isi ma mẹ, emwi ne ọ maa, ẹ i ro da wẹ, I sẹtin miẹn dan ne I gu wẹ de yọ. Wẹ ima guan. Emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu ne ima vbe owa na. Mẹ vbe ọdafẹn mwẹ ma wẹ ne egbe ima kakabọ. Ọyi. Boy, e do wẹ like emwi ne ọ sunu owa na, mẹ ma like ẹre. Wẹ rẹn the reason why ma ye owa na? Eh? U ma rẹn. Idẹghẹ ne imẹ na tolọ, ẹyẹn do kan mwa, Uzazẹ. Wa mu mwẹ ye unu, u gie mwẹ gua. I, wẹ ghi mẹ, u gie mwẹ vbe ọzuọ. Eh? No. Now, what you say? Say, esi. Emwi ya ne ọ sunu da wẹ nọ. E je ko ne ọ tama ya. What? Jane? Yes. Wẹ? Ọ tama ya. Enot, uwẹ wẹ ọse ruẹ re, I khian ma to wẹ. A gele miẹn wẹ uwẹ mwẹ okhunkhun na, this is the time to prove it. Exactly. Ọvbokhan vbe e boy ne ọ ka date best, te iran eva vbe boy. What? Iran yan ẹse yọ wẹ, irẹn khian lele okpia vbe, a ma wẹ te iran rẹn okpia vbe. So, rhunmwuda ọnii, ọ si katakata ne uwa mu uwa na, ne uwa na khuọnmwi na vbe ologbo vbe ofe. Easy. Ẹmwata. Uwẹ gu guan. Ah, Osagie, wẹ ya ẹmwẹ ya ẹ? Mẹ ọ tama ẹn, ọvbokhan wẹ ọ tama ẹn. Oh, baby, come on. Oh, no, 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 no. Uh-uh. Dear, babe, ọse ruẹ khin, eh? U ma na gu ima guan, ma rẹn vbene ima khian ya ẹre ruẹ. Listen, ẹmwata, u ma gu ima guan, ma khian gele vbe ma ya rhie obọ nuẹn, eh? Yes. Ne u lahọ ne u gu ima guan. Rhunmwuda, vbene uwa eva ya ye owa na gbe iran vbe na vbe fian odogbo, ẹko ẹghẹ ne ima yọ. Ne u lahọ ne u gu ima guan, Isi. Lahọ. Isi.